turagushima Mana yacu nziza tuguhaye icyubahiro. Abanyarwanda duteraniye hamwe turi muri iyi stade tuvuga ngo nta yindi mana yakoze imirimo, we wakoze imirimo itangaje. Twateranyirijwe hamwe kugushima. Ibi ni ibiganza by'abana bawe tuvuga ngo turazirikana ko ari wowe wagize neza, turazirikana ko ari wowe waduhaye amahoro dufite, turazirikana ko uyu mutekano ari wowe tuwukesha.
turazirikana ko watubereye Imana, watubereye Imana mu bihe by'icuraburindi, uratuzahura. None uyu munsi twarashishe, tumeze neza kuko tugufite nk'Imana, tugushyize hejuru. Dufite impamvu zirenga ibihumbi zo kuvuga ko kandi Imana, dufite impamvu zirenga ibihumbi zo kuririmba. Twuzuye amashimwe mu mitima, twuzuye amashimwe mu mitima yacu kuko watubereye Imana. Icyubahiro mu kibi cyawe Mwami, icyubahiro mu kibi cyawe Mwami wacu. Aya mashyi yose ni ayo kugushima, izi mpundu ni izo kuvuga ko ari wowe Mwami. Turagushyira hejuru y'amajuru, ukwiye icyubahiro cyose Mwami wacu. Twese n'amajwi yacu dufite impamvu zo kuririmba. Ndumva nuzuye amashimwe, amashimwe. Nukuri Uwiteka yakoze umurimo ukomeye, yatembesheje amazi meza mu mitima yari iguye umwuma. Ukuri Uwiteka yakoze umurimo, twongere dusubiremo tuti mfite impamvu kuririmba. Ndumva nuzuye amashimwe, Nukuri Uwiteka yakoze umurimo, yatembesheje amazi meza mu mitima yacu,
Give me trouble.
biraryoha tuzigumira muri we aha muri we Hallelujah! Hallelujah! Itorero rya Kristo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Dufashe umwanya mwiza wo gutaramira Imana no kuramya Imana. Ukanya naza kubabwira n'indi gahunda ikurikiraho. Hallelujah. Hallelujah. Ntabwo numva amajwi yanyu. Hallelujah. Umbwirira umuntu mwicaranye uti biragukwiriye guhagararana nanjye tugashima Imana. Hanyuma nakomeza yicaye umuhunge uwo muntu si uwo kwizerwa. Duhagaze dushima Imana. Ukomeza yicaye afite imbaraga ari umusore umuhunge wasi uwo kwizerwa. Ariko twese hamwe duhuriza hamwe tuvuga ngo hariho impamvu nyinshi zikwiye gutuma dushima Imana yacu. Hallelujah, hallelujah. Hari impamvu nyinshi
byinshi bituma turirimba izina ryawe kugeza Yesu muntu tuzahora tugushima tuvuge imirimo yawe amimana tumurangurire ibiganza tuzahora tugushima Yesu tuvuge imirimo yawe amimana gushimira Imana yacu. Imana yaduhaye ubuyobozi bwiza, haleluya. Imana yaduhaye umutekano, haleluya. Imana yaduhaye ubuzima bw'abanyarwanda, haleluya. Reka tuyibyinire abo bikunda, haleluya. Hallelujah, urakomeye.
mvugane n'abantu bari mu iteraniro gusa. Aba bari aha ngaha bo turi kumwe ndimo ndabakontorora neza. Abari mu iteraniro twarambura ibiganza tubiramburira Imana. Aha, Yesu abaha umugisha cyane. Hanyuma murangije kurambura ibiganza mwayivugiriza impundu. Nureba. Haleluya. Aha namwe birabareba, namwe mwavugiriza Imana impundu. Aha ni sawa. Abari hariya hakurya namwe mwavugiriza Imana impundu. Sawa kabisa. Asigaye tugiye gusimbuka mu mbaraga zacu. Tuvuge ngo Mana uriho, Mana wabanye natwe. Mana uriho, Mana wabanye. Uri inkuru, ukora ibikomeye, ntawagereranywa nawe, kuko byose biriho byose urabirenze. Haleluya. Nibyo kabisa. Amen. Twagiye.
gusaba imbaraga maze sinjya. Haleluya, haleluya, kubera iteka wateye sinongera gashimye ryo kuba mu bana bawe. Sinongera gashimye kubera ibyiza wampaye. Sinongera gashimye kandi nari ndabikwiye. Sinongera gashimye kugenda yeah, oya oya sinongera. Oya, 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 yeah. Sinongera gashimye. Oya, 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 yeah. Sinongera gashimye. Waduhaye igihugu cyiza. Sinongera gashimye. Waduhaye abayobozi beza. Sinongera gashimye. Ko wanyeretse urukundo. Sinongera gashimye. Urukundo rw'umubyeyi. Sinongera gashimye. Oya, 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 yeah. Sinongera gashimye. Oya, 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 yeah. Sinongera gashimye. Uri Imana itabasha kubeshya. Uri Imana twese. Uri Imana we. Uri Imana itabasha kubeshya. Uri Imana isohoza. Uri Imana, uri Imana itabasha kubeshya. Twese, twese, twese. Uri Imana isohoza. Ari hehe we. Ari mu mutima. Ari hehe we. Ari mu mutima. Hehe we. Ari mu mutima. Hehe we. Ari mu mutima. Uwo mwami ni mwiza yitwa igitangaza yitwa umuziranenge. Emmanuel, Imana iri kumwe natwe. Ari hehe. Ari mu ndavuga inareta muri rwese. Cha cha. Kwaje. Cha cha. Ah. Cha cha. Cha cha cha. Aha. Ari hehe we. Ari mu mutima. Ari hehe we. Ari mu mutima.
ibumoso bwawe, umubwire nk'umuvandimwe, umubwire imirimo uzi neza Imana tuyikesha, umwongorere mu gutwi kwe, umubwire ngo ndi mu bashima Imana yakoze iki n'iki. Ngaho reba umuntu mwicaranye, mubwire imirimo idasubirwaho uzi neza ko ari Imana yayikoze atari umwana w'umuntu. Bwira mugenzi wawe uri iburyo cyangwa ibumoso. Haleluya. Tumuvugirize impundu yakunze imirimo ikomeye. Birandenze kabisa, birandenze. Wakongera nawe ugatekereza icyo Imana yakoze ku buzima bwawe, icyo mugenzi wawe atakubwiye. Mu gihe dushima reka dusaba abantu bashobora kuba bicaye hano hasi, ukaba hari umwanya ubona hejuru yawe, uzamukeho gatoya kugira ngo twuzuze imyanya yo hejuru tudakomeza kunyagirwa. Hose ni ahacu, utera intambwe hejuru, ntihagire umuntu unyagirwa rwose. Hariya hejuru hari imyanya, twirinde kunyagirwa. Haleluya, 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 Haleluya. haleluya, haleluya. Ntacyo nari kwimarira nagufitewe, ibyo mfite byose ni Yesu mbikesha, abana banjye mfitewe ni Yesu mbakesha, amahoro tugenda nawe ni Yesu tuyakesha, ibyishimo tuzuye ni Yesu tubikesha.